No nombre del Tata, y del Anak, y del Espíritu Santo. Amén. Señor, abri adi amon labio, ina di amon mga boca, ay anunsya kami el Dios te alabanza. Mga hermano y hermana, ahora uwi reflekta kita na diaton vida el palabra del Dios na Evangelio del diaton Señor Jesucristo. Lectura de Evangelio según con San Mateo. Gloria a usted, Señor. Después si Jesus embarca na baroto y di suyo mga disipulo ya sigi con él. Un diferente ya tiene una vaga bien fuerte, el mariada ya tapa con el baroto. Pero si Jesús tadurmi. Entonces sila ya traka, ya desperta, y hablap nele. Salva ka namon, Señor, kahit sumia kita. Si Jesus ya habla, porque mantiene ustedes miedo, que bien yutay lang el de ustedes fe. Entonces ya levántale, ya regaña con el viento y con el mar, ya calma gayot el tiempo. Aquel mga gente ya queda espantado y habla cosa clase de gente este más que el viento y el mar ya obedece con él. Este amó el Evangelio del diaton Señor Jesucristo. Talaba kami con usted, Señor Jesucristo. Na este momento, dali kita 30 segundo de silencio para reflectar kita na diaton vida, el palabra del Dios na Evangelio del diaton Señor Jesucristo kaya uwi kita. Reza kita, Señor, ya calma usted el viento y el mar. Kalma tamen kanamon, Señor, kay bien kubarde kami kompronta el mga mariada del vida. Bien necesita gayot kami el Dios te ayuda, el Dios te amor y el Dios te salvación. Amén. Na nombre del Tata, y del Anak, y del Espíritu Santo. Amén.